agaric, céviole. 3 à 10 centimes, globuleux puis étalé, lisse, jaunissant ou toussé ou en vieillissant. Lame, libre, serré, blanc, rose, puis rose et enfin brune. Et 2 à 15 centimes, blanc, élancé, bulbe arrondi à la base, anon blanc, membraneux et flançonneux en dessous. Serre blanche, jaunie, en vieillissant. Odeur forte d'anis. Habitat, on peut le trouver dans les bois de feuillus et conifères, principalement sous les feuillus, souvent en petites troupes, plus rares sous les conifères. Juillet à octobre, l'odeur d'anis de l'agaric et le viol le rend assez facilement reconnaissable. Confusion. Amarite printanière, amarite vireuse, amarite citerne. Agressive précoce. Sa peau jusqu'à 10 centimes, brun à baise ocre, lisse puis craquelée. Lame adanée puis un peu décurrante, blanche et enfin chocolat. Et jusqu'à 15 centimes, fibreux, crème, anneau ample, membraneux, blanc parfois en lambeaux accrochés au sapot. Cordon millicilien blanc à la base. Serre blanche ou crème dans le sapot. Brun ocre dans nos pieds. Odeur farineuse et un peu orange. Habitat, bois de feuillus et conifères, lisières et prés. Mars à mai. La grossibe précoce pousse principalement au printemps, très rare en automne. Ammonite épaisse. Sa peau jusqu'à 15 centimes, brun gris, large plaque grise irrégulière. Lame libre et blanchâtre. Pied jusqu'à 15 centimes, blanc chiné de grisâtre, blanc anon citrier sur le dessus, bulbe en oignon avec bourrelet grisâtre, serre blanche, odeur nette de radis, habitat bois de feuillus et conifères, plutôt sur sol non calcaire. Confusion, armanite panthère, amanite fauve, sa peau 3 à 10 cm, couleur brun roux, plus sombre au centre, ovide puis étalé, lisse, souvent avec un mélange strié à la marge. Lame libre blanche ou crème. Pied 8 à 12 centimes. Élancé creux puis ocre ou roux. Volve membraneuse blanche en sac tassé de rouille. Serre blanche ou crème. Habitat bois de feuillus, essentiellement sous les boileaux, sol non calcaire. Confusion, bolet, blafard. Amanite rosissante, pose jusqu'à 15 centimes, crème gris, rosâtre ou brun pâle. Tassé de rouge vineux dans les blessures à crème ou blanchâtre. Lame libre blanche masculée de brun rouge dans les blessures. Pied jusqu'à 15 centimes, blanchâtre et teinté de brun rouge vers la base. Bulbe en oignon, anon membraneux, ample, blanc strié sur la surface supérieure. Serre blanche devenant rougeâtre, contact de l'air, tendre, odeur légère, habitat bois de feuillus et conifères, sol peu en non calcaire. Mai à novembre, attention, ces variations de forme, l'amanite résistante est à consommer exclusivement bien cuite en jetant l'eau de cuisson car elle contient des substances qui attaquent les globules rouges. Celles-ci sont détruites par la chaleur. Confusion, amanite panthère et amanite épaisse. Slitocibe odorant. Sa peau 3 à 9 centimes. Vert d'eau puis vert de gris sarnu mat. Lame un peu décurrente, blanche ou verdâtre. Pied jusqu'à 6 centimes, blanchâtre à verdâtre. Serre blanchâtre à verdâtre. Odeur forte d'anis. Habitat bois de feuillus. Septembre à novembre, le Psittocibe odorant est le seul champignon en Europe doté de ces couleurs vertes et à puissante odeur d'anis. Il est ainsi très facile à identifier, considéré comme un très bon comestible. Il est utilisé dans ses desserts, notamment pour confectionner des glaces ou comme condiment en raison de sa saveur particulière. Confusion, trophère vert de gris. Colibri à pied veloute. Sa peau de 1 cm à 8 cm, zone orangée à roux orangé, plus clair sur les bords visqueux et collants. Lame adanée peu serrée, blanche et puis zone de beurre. Pied de 3 cm à 13 cm, velouté, zone roux au sommet et brun noir à la base. Serre crème et brun dans le pied. Odeur faible. Habitat bois de feuillus sous et pousse en touffe directement sur le bois. De novembre à février, le colibri à pied velouté est assez peu consommé en Europe. Ce champignon est néanmoins abondamment cultivé en Asie
et porte le nom de champignon de petites flammes. Confusion, Ipholum en touffe, colibri des Seines. Sa peau de 2 cm à 6 cm, crème orangée, fauve ou crème ocre, lisse, légèrement striée au bord, lame blanche, crème, échancrée, serrée, et de 2 cm à 9 cm, lisse, nasse, fauve orangé, puis pâle au sommet. Chair blanche, mince et un peu élastique. Odeur légère rappelant certains fromages comme de camembert. Habitat, bois de feuillus et conifères, plus souvent sous-feuillus. De juillet à novembre, la couleur du chapeau de colibri des Seines étant très variable, observez plutôt la couleur du pied, plutôt vive, qui contraste avec les lames claires. Coprin chevelu, chapeau 5 à 20 cm, blanc puis nourrissant à partir du bas, de forme cylindrique, puis en cloche, couvert de messes blanches, lames accédantes, libres, serrées, blanches, puis roses et enfin noires, se liquéfiant avec le temps, pieds jusqu'à 25 cm blanc creux, cassant anneaux membraneux fragiles, serre blanche, puis rose. Très délicat. Habitat lisière, prés, tourbières, pousse en troupe. Avril à décembre, le coprin chevelu est très bon comestible, cru ou cuit, mais à consommer jeune avant qu'il noircisse. Colomel. Ça pose jusqu'à 30 cm avec mamelon et écailles brunes sur un fond plus clair. Lame libre, serrée blanche, puis crème avec l'âge. Puis pied long de 15 cm à 35 cm, creux, ciné de brun, bulbe à la base, anneau blanc frangé, coulissant. Serre blanche ou crémée, tendre, saveur douce, odeur agréable, noisette. Habitat bois de feuillus, lisière près de bois, clair de feuillus, lisière et près. Avril à octobre, le colomel est très facile à repérer par sa grande taille, à consommer jeune puis à rejeter. Attention aux petits exemplaires moins de 10 cm pouvant être confondus avec les petites espèces brunes comme les lépiotes brun rose mortels. Ils poussent du printemps à l'automne. Cortinaire remarquable. Sa peau de 5 cm à 20 cm, brun violacé à brun propre, légèrement visqueux, fortement ridé sur les bords, souvent avec des plaques de voile blanche, lame échancrée, blanchâtre, puis crème rouille. Pied de 5 cm à 15 cm, blanc en massue, avec bande de voile violacé ou blanc. Serre blanche, odeur faible agréable, habitat bois de feuillus, sol calcaire. De septembre à novembre, c'est une espèce à protéger en raison de sa rareté. Le cortinaire remarquable est l'un des plus gros champignons de nos forêts. Gomphides glutineux. Sa peau 4 à 10 cm, très visqueux, avec voire baveux, brun chocolat, gris violacé, puis tassé de gris noir. Lame d'écureuil passante, puis grise et enfin noire. Pied de 3 à 10 cm, blanc au sommet, jaune vif à la base, noircissant avec l'âge, avec une zone annulaire de cortine, chair blanche, jaune vif à la base du pied, odeur faible, habitat bois de conifères, surtout en région montagneuse. Juillet à octobre pour commencer. Le comifide glutineux, il faut couper le chapeau juste sous les lames et ôter la pellicule visqueuse. Meunier. Chapeau de 2 à 12 cm, mat, blanc crème ou grisâtre, vite en entonnoir, lame blanche et rose, déquérante, pied 3 à 8 cm, même couleur que le chapeau, évasé sous les lames, serre blanche, fragile et cassante, odeur forte de farine mouillée, habitat bois de feuillus et conifères, lisières, souvent au même endroit que les CP. Juillet. Confusion, autolome livide, Slilocybe nébuleux, Stylocybe rivulosa, pelerette du panico. Sa peau 5 cm à 10 cm, sarnue, posée au centre, à bord enroulé jaune, lame blanche à crème décurante, espacée, pied de 2 cm à 6 cm, blanc excentrique, serre blanche et ferme, odeur agréable, habitat près d'une, se développe sur les racines du panico, sardon enfoui dans le sol, commune dans les régions du Midi et du centre de l'Atlantique. Rose de près, sa peau 3 cm à 10 cm, globuleux, puis étalé sarnu, blanc, puis beige en vieillissant. Lame libre, serrée, rose, puis brun noir en vieillissant. Pied jusqu'à 8 cm blanc, avec un anneau fragile
et peu visible, serre blanche, épaisse, ferme, odeur agréable, ce champignon de Paris, habitat près surtout dans les pâturages de vaches ou chevaux de septembre à octobre. Rosette de près est le cousin du très célèbre champignon de Paris et un excellent comestible aussi bien cuisiné que cru, salade, confusion agarique jaunissant et amanite vireuse. Russell charbonnière, sa peau 3 cm à 4 cm, lisse, gras au toucher, couleur variable, gris, violet, teinté de rose, bleu, pourpre ou verdâtre. Lame adénée ou échancrée, blanche, fourchue, lardacée. Pied 3 cm à 10 cm blanc, parfois teinte de rose, serre blanche, ferme, saveur douce de noisette, odeur faible, habitat bois de feuillus et conifères, lisière et prés. De juillet à octobre, la russelle chardonnière est un comestible apprécié à condition d'aimer les champignons à serre ferme. Confusion. Russelle craquelée et russelle de Lange. Russelle comestible, sa pose de 5 cm à 2 cm ferme, brun rose, vieux rose ou jambon cru, parfois crème au centre, lame visible sur le bord, lame adanée assez serrée, blanche à crème, lardacée, pied de 3 cm à 9 cm blanc, creux avec l'âge, serre blanche ferme, saveur douce, de noisette, odeur faible, habitat bois de feuillus et conifères, surtout célestine en plaine, sous conifères en montagne. Russelle verdoyante, sa peau 5 cm à 4 cm mat, ferme, vert pâle, à vert bleu, sombre type moisure, craquelée. Lame adanée, serrée, blanche ou crème. Pied 4 à 10 cm blanc, tache de brun rouille à la base, serre blanche se tassant de rouille, saveur douce de noisette, odeur faible, habitat bois de conifères, bois de feuillus surtout, sous feuillus, sol peu calcaire. De juillet à octobre, russelle verdoyante est un des champignons les plus populaires, parfois victime de son succès, puisque estimé en voie de disparition dans certaines régions. Confusion avec russelle vert de gris et armanite phalloïde. Morille blonde, sa peau de 3 cm à 10 cm, alvéole profonde, de couleur crème ocre, avec les crêtes plus pâles, pied de 3 cm à 10 cm, solidaire avec le sapot, pas d'espace, creux, blanc crème, odeur mince, fragile, crème, habitat bois de feuillus, lisière, près, souvent sous les frênes, terrain sablonneux et bordure de cours d'eau. De mars à mai, la morille est un excellent comestible de la grande renommée à consommer exclusivement, bien cuit, voire séché ultérieurement. Morille conique, sa peau de 6 cm à 12 cm, conique, brun à brun noir, côte longitudinale, rectiligne, alvéole irrégulière, pied jusqu'à 2 cm, trapu, crème, creux, granuleux, serre, crème peu épaisse, odeur faible, agréable, habitat bois feuillus, conifères, tourbières, place à feu, sol, frais, souvent sous les frênes. De mars à mai, les morilles coniques et à consommer après avoir été séchées et bien cuites sont en effet toxiques, crues ou mal séchées. Confusion, morillon. Trompette des morts. Sa peau de 5 jusqu'à 5 cm, gris à gris blanchâtre, forme de corne ou d'entonnoir profond, pied de 3 cm à 10 cm, grisâtre, à gris cendré, tubuleux, lame presque lisse ou formée de vagues, d'écurants gris, très pâle à gris, cendré à velouté. Habitat zone humide, sous les chênes, éther, satinier, dans les taillis de noisetiers. Boulet orangé, sa peau de 4 cm à 20 cm, rouge brique à brun orangé, lisse, sec, velouté,
marge débordant sur les tubes. Pores blanc à brun grisâtre, puis ocracé. Pieds de 5 cm à 20 cm couverts de messes blanches, puis rousses à noirrissantes avec l'âge. Serre blanche devenant bleu-gris à noisâtre à l'air. Odeur faible, agréable, habitat bois de feuillus, confusion. Boulet orangé des scènes. Polypore en ombelle, sapot gros, champignon composé d'une multitude de sapots bien formés de 2 à 5 cm bruns à ocre clair, creusés au centre. Pores décrescents, blanc, fin et épais. Et fin. Pieds de 2 à 5 cm d'épaisseur à la base, ramifiés, blanc à crème, serre blanche à crème moelle, jaune, puis dure et cassante, en cessant. Odeur agréable, jeune, habitat bois de feuillus, sousse, sur sousse et saine et peuplier et le plus souvent de juin à septembre. Le polypore en ombelle est un champignon assez rare qui peut atteindre facilement 50 cm de diamètre et il est comestible jeune. Cèpe bronze, sapot de 4 cm à 25 cm brun, bistre, sombre à brun noir, parfois avec des zones ocre veloutées, pores blanc, puis jaune et enfin olivâtre. Pieds de 5 cm à 4 cm beige à brun fauve, réseau collant corps au sommet. Serre blanche, odeur très agréable de forêt humide, typiquement de cèpe. Habitat bois de feuillus, surtout sous les Seines et dans les régions chaudes. Cèpe d'été, sapot de jusqu'à 25 cm, hémisphérique, convexe, sec, velouté, brun, noisette, port, puis blanc puis jaunâtre ou ocre, pieds de 5 cm à 15 cm, ventru, allongé, réseau, saillant puis plus pâle sur le sapot. Serre blanche, épaisse et ferme. Odeur agréable, odeur de cèpe prononcée. Habitat bois de feuillus lisières, souvent sous éther et seine et clairière. De mai à septembre, le cèpe d'été est un des meilleurs cèpes instantablement. C'est le plus précoce, mais on le trouve rarement, mais le mois de septembre. Confusion. Cèpe de Bordeaux, bolet amer. Cèpe de Bordeaux, sapot de 4 cm à 25 cm, voire même 40 cm. Lisse, un peu gras, brun, sombre à café au lait, devient plus clair vers le bord de façon caractéristique. Port d'abord blanc, crème, puis jaune et enfin verdâtre. Pieds de 5 cm à 20 cm, blanc à brun clair, souvent renflé, réseau clair au sommet. Serre blanche, légèrement blanchâtre sous la cuticule, odeur forte, très agréable, de forêt humide, typiquement de cèpe. Habitat bois de feuillus et conifères plutôt sur le sol non calcaire, en plaine commune, en montagne. De septembre à octobre, le cèpe de Bordeaux est le plus connu et le plus convoité des cèpes. Confusion, bolet amer. Cèpe des pins, sapot de 4 cm à 25 cm, lisse ou un peu ridé, brun rouge à acajou, présence d'une pruine blanche sur le bord, c'est les jeunes exemplaires. Port blanc, puis jaune et enfin jaune verdâtre. Pieds de 5 cm à 20 cm, souvent obèse blanc, puis brun roux, après un réseau concombre. Serre blanche ferme, légèrement rosée, sous la cuticule, odeur forte agréable, décale de noix ou typiquement de cèpe. Habitat bois de conifères, bois de feuillus, le plus souvent sous les pins, mais aussi sous le châtaignier, sol non calcaire, plus commun
dans le sud de l'Europe. Polypore B, chapeau de 7 cm à 15 cm brun clair, devenant brun foncé à marron. Oscracé à jaunâtre ou blanchâtre. Pied, le plus souvent le pied est excentré, serre épaisse et blanche, odeur agréable, saveur douce, habitat sur sus, branches, feuillus et bois mort. Bolet orangé des Seines. Chapeau de 4 cm à 20 cm rouge brique à brun roux, lisse, sec, marge finement craquelé, port blanchâtre à brun jaunâtre. Pied de 5 cm à 20 cm, couvert de mèches rousses, brunes à noirâtre, serre blanche, devenant grise, noître à l'air, ferme puis spogneuse, habitat bois de feuillus, souvent sous des chênes, mais aussi sous des satiniers. Confusion, bolet orangé.